Jisu ke morom kura believers khan, Jisu nam pra salam di ase. Bishi khushi aji morning aru enika apni khan lote kotha kobo para, apni khan ke log kuribo para toh bishi khushi ase. Ami khan ketia Matthew chapter 26 verse 52 ami khan pure, tate ami khan pai, Jisu Krista pra Peter ke koise, "Tarwal loi kena larai khelishe koile apni tarwal pra he moribo." My dear believers, itu world te ami khan ke rakha toh na morom pra jitibole karne, atma te thaki kena, atma pra Satan ke larai kheli kena, jiti kena heaven punchibole karne rakhi kena ase. Tarwal pra fight khelibole rakha la nohoi, hatiyar pra fight khelibole rakha la nohoi, atma te larai khelibole rakhi kena ase. Ketia ami khan believers khan atma te mojbut hobo, we will fight against the evil and there is a victory. Hodai ami khan jitibo aru sorgo ami khan la ase. Itu dunia te ami khan mara mari kuri kena, kati kena santi napabo. Hoilebi itu dunia te thaka time te Jisu logote hat milai kena, Isor laga presence te thaki kena, atma pra larai khelile jitibo. Tetiahe santi apni aru ami dikhibo. God bless us all.